Bun, cuaca sekarang benar-benar nggak bisa ditebak ya. Anak jadi gampang batuk pilek, napasnya sampai bunyi grog-grog gitu. Duh, rasanya kasihan banget. Aku sekarang pakai Arva Baby Oil. Ini baby oil yang ada kandungan 100% organik dan hypoallergenic. Jadi aman buat kulit anak. Plus bikin kulit halus dan tubuh hangat. Dan baby oil ini sama sekali nggak lengket loh. Kita mulai pijat pernapasan ya, biar suara grog-grog cepat reda. Pertama, oleskan Arva Baby Oil di bagian perut, lalu pijat pelan memutar. Lanjut ke dada, pijat dari tengah ke samping. Ini bantu untuk buka jalan napas. Terus pijat lembut punggungnya dari atas ke bawah biar lendirnya kebantu turun. Terakhir, oleskan di telapak kaki. Ini bikin tubuh anak hangat dan lebih rileks. Nah, lihat deh, setelah dipijat pakai teknik ini, anakku bisa tidur puas banget. Napasnya juga udah nggak spooky lagi. Yuk Bun, siapin juga Arva Baby Oil di rumah biar no more spooky sound baby napas grog-grog.